Nangli hijang detlo. Jo, neli ta non chopo jo. Hiji rup rup ampo. Oh. Hodak. Hodak tame keso abang me. Chethan than kadokave ta. Labangso dovai ke lake. Finally, kardom Karbi Anglong, and welcome back to my YouTube channel, Turam Tundu Officer. So guys, pini abang nanglitum aphan isi abirta mate isi mesen than thanpo. Lalo mane nanglitum nangli pokso ma. So nanglitum nangli pokso pute labangso dovai lake hem alongsi dolo, lasi nanglitum market an nangmanglo mate hisi an nanglitum dovai cholom nangmanglo, lake laso dovai kechomesen nanglitum medetpo. Lasi labangso video ke nanglitum kecheng pen kejut an langthu non, anke chini ponpo, neli non kangpo de. Tangte damnang. Okay, non abang neli hedi jo, adung si dolo, adung si dolo. Si labangso kechonang aniyom abang non neli than-ikpo lake. Nanglitum hedi an choche angkus chonang. Nanglitum hedi ajo si nangli pokso lo. Mane nanglitum chepangthang damdetlo. Nangli hijang detlo. Jo, ningje nangkok he. Jang detlo, dam detlo. Ke meme detlo. Nanglitum dovai an chota meme detlo. Pulote hedi. Lalo neli ning do he chinilo bo. Arpu panda. Mo neli adung an nangpaklangpo, nangli kechonang aniyom abang lapulo. Anta aphrang chophino. Ate la dambo tame chophino, rop chophino. Anta lake ketok achok mate pu angsi achok. Si bisa si pute non neli tame chopo. Jo. Laso arpu ho. Jo. Pu pani pakthom, pakpho, pakthom bak cho, jo non chalo neli ta non chopo jo. Hiji rup rup ampo. Oh. Phik phik dak. Lapen ho do ho o. Lapen son ha. Kemen ai ta do chesa su. Ta pusi rup ampo jo. Ante ipo hana sap sap habo. Jumlang so tang lo tengko dok su joi lapen ta lalo. Joi tengko dok su joi. Ento biscuit thope ne chunang elo. Chutang elo pute dok su jokpo. Labangso amen ta neli thanpo si labangso a video ke kecheng pen jo an langthu non. Hodak, hodak tame keso abang me. Chethan than kadokave ta. Labangso dovai ke lake hem alongsi do chot de, hem along bari arlo do. Penglong ado he. Tame jo dak abang ke nahok abang avelo, la arlo alongsi abang thiplo jo, arlo alongsi ke-ong suli jo. Si mane mana nangli pokso abang do pute. Dah, neliphan nang contact non. Dang ke vang oi, nang che non jo, dopik. Lake pokso abang chemodap-iklo guys. Dah neli det liang hang lo lake. Nanglitum sarpi sarpo thona arjong tame yang thanpo. Laso amen ke Selita pusi pupu itum abang ke. Nanglitum pitong ki ni he, mat nelitum abang ke Selita pusi pupu. Hodak hodak. Hodak hodak, phik phik tir na ho. Ates ekdom komatlo ining he. Reng dak. Ta la nangsi kecholo te kemelo. Only la 5 minutes bak he. 5 minutes pasang nangpo ne kemelo. Neli abang chemodap uthe nanglitum abang kosonni. Nanglitum try tha, nangsi nangli pokso pulote. Lalo. Arong abang lahenlo. Jo. Lake longle longle ke abang kali, arlong alongsi abang thiplo. Jo la athak nang dolap jo, la ita athak nang dolap jo. Jo. Jo lake klim solo. Mane jongsi nangji pute la le plok pon jok acholo. Pon la phu pon puno ke inam chok. Jongsi nangji pute nang contact neliphan. Jo. Chomepik kecho. Jo. Lason jo. Arvo ta jo. Arvo ke lason jo. Jo. Ekdom phik tir. Phik tir to. Ekdom ek chemodap-iklo laso bangso dovai ke. Jongsi nanglitum hem sa ave pute hedi, achuan tame. Labang ke pokso dovai lo. Nanglitum la dukan la medicine, lahai dovai chor tame meme pute labang chomelo. Labang ke ili Karbi adovai lo. Lalo. Lasi pini video ke lapu-an lo, dome thangme kurang thu, ansi nangji pute mo number tai nang neliphan. Lalo. Jo, hai ke harong dopik la. Mama nang, nang mri no. Lapu-an lo si. Masi subscribe lang, subscribe channel ra. Lalo. Bye bye, tata.